Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Headquarters li Cabinet kazip pamki kachiwui khangarān sakchangda lei, CM kāki kachi TMNL na welcome sāhaira. Manipur li nothāda PM na Israel shong ningsangmei haira da Rahul Gandhi na makhamayā phongshok haira. State Education Achievement Survey khare haophok haora. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Iknguira L Shimray ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul Headquarters li Cabinet kazip pamki kachiwui khangarān mathālāk eina haophok haira. Kazip chili Chief Minister, Cabinet Ministers kala MLAs kaikha kākida khalei maram Ukhrul Deputy Commissioner Khangu Zuringla li Ukhrul Times na ngathing kakhui athishurda District Administration na kazip chiwui vang khangarān sakchangda lei. Cabinet kazip chi DC Office Conference Hall li pamra, kala reception program DC Office li ngarānmira. Ukhrul District li Cabinet kazip makhokmiki kachi District Administration DLOs eina officers bing ringphālāk eina ngarānda lei chiya. Chiwui vang renovation eina repair otla marlāk eina sāda lei chiya. CM kakā hili projects magada akha tharkat kāmira da leida lei. Projects bing chi lupā 23.93 crore man kāra, chiwui ngachaili Ukhrul Headquarters li Working Women Hostel, Paoyili Shanao Hostel, Tusom CV, Ngainga, Bushing kala Ringuili PHSC building sibing hi zangda lei. Sira Rakhongli Primary School buildings, Ukhrulli Ngachonmi Primary School, Ringui Ayochang Primary School, Ringui Ramhon Primary School kala Paorei Primary School hibing hi tharkat kāra. Shiruili Guest House, Ukhrul District Hospital li Geriatric Ward, PHC Lambuili Barrack Type Quarter, Yaolan, Paoyi Azingtang, Chingjaroi CV, Layaram, Dora Khunou, Lungreiphungli Water Supply Augmentation kala Ukhrulli Open Gym shomira da leida lei. Lupā 41.61 crore man projects magada matiwui foundation stones la shunmira. Chili Chalokhong, Bailey Thong, NH 202 eina Halangwui Shongfa, New Tusom eina Tusom CV wui Village Circular Road mathā kasang, Phungcham PHSC, Ukhrul, Chingai, Jessami, Shangshak, Phungyar, Somdal kala Litan Police Station wui quarter semkasang hikathā project la zangda lei. Ukhrulli Government Children's Home, Cultural Centre cum Multipurpose Building hikathā kasemwui projects la zangda lei. Manipur rot khamarat PM Modi na yangkhai haira da Rahul Gandhi na makhamayā phongshok haira. Rahul na Modi li matuikhuida kahāng Manipur li shokda khaleiliva PM na Israel wui vang ning kharikmei haira. Election sāhaokida khalei Mizoram li Rahul Gandhi na khanithangwui vang aya ungzangna. Raj Bhavan ngalem yarui kazipli Rahul na kahāng, Manipur hi ara khokha kasā state akha maningla, jatyurwui eina ngakai kahai state ngasā haira. Insurgency na sākazipam North Eastern State li 1986 kum Peace Accord shoi kasāwui eina Congress na chingri kahai kachira mi haira kasāna da Rahul na hānga. Yom kasā mi shaokathat, naoshinaoli eina tangda sākathat shokkahai Manipur shong akhala maningsangla, PM kala India shokhana Israel Hamas rot khamaratli ningsang kachangkhat leida khalei hi ngakna phalunga da Rahul na hānga. Akha eina akha khayāshi khangarok, dharma atui alā ngateilala yāchi khangarok India kachangawui ningchuk chili BJP na yansā haira da Rahul Gandhi na sorkarli panglāk eina makhamayā phongshoka. 40 member Mizoram Assembly election rākhara November ngaphei tarik 7 thang sākida leida lei. India wui apam peidali State Education Achievement Survey khare khuikida leida lei. PTI pao athishurda survey chi rākhara November ngaphei tarik 3 thang sāra. Survey chi National Assessment Regulator Bharat na sāda katamnao 11 million kadali zira kachi officials pao shoka. State Education Achievement Survey chi India wui katam kashili kankhana leida khalei theikhui khavai sāki kachina. Survey chi worshimbingli rinda state saikora block level tāshungra. State Education Achievement Survey hiwui thili Education Ministry wui Annual National Achievement Survey rārā sāra. PARA kaji hi Performance Assessment, Review and Analysis of Knowledge for Holistic Development da NCERT wui azingli kasem longna. Ithumwui pamli Armed Forces Special Power Act haikhavā kala samphangran mobile internet makhamili Tangkhul mayar ngalā longna protest sāra da leikasā masāthura. CM Biren Ukhrul kāki kachili welcome sāhaira. Tangkhul mayar ngalā long TMNL na protest pamra da yaruili kathong hairasai. Kha yaruiwui vang phākhamei phaningmida masāluiki kachina da hānga. N Biren Singh na cabinet li ngasoda Ukhrul headquarters li akhama kazip pamkida leidalei. CM kāki kachi sāhaoda mobile internet ban khuishokmi khavai kapo phaningungluishit ngasakda lei da TMNL na hānga. Ukhrul headquarters li mobile internet zatngasak khavai September B kachāng TMNL na CM li memorandum misanghaidalei. Achahon thang tarik 6 thangla long china CM chamber li vāda Ukhrulli internet makhaleiwui kachot maram Birenli vāhāng kahaina jiya. Rot khamarat makhalei pamli mobile internet khammida khalei hi mikumowui samphangran mashunli hapkhami ngasāhaira kachi hāngda ngakaoda khalei chili manganāsangakha sorkarna mashun makasā hili TMNL na kasāinakha mapammara kachi hānghaira. Internet kakham hina ithumwui kadam kashi kala lansinli tarākha sāzahaira kachi hāngda kathakwui lungli mobile internet chihomi khavai poluishit haira. Shimlak thing 6 lāngda khalei Ukhrul headquarter li broadband 290 mang leida khaleina. Manipur High Court wui Judge kathar Kholmei Kaiphul Shilu Kapuina otpam chi ngashit khuida mashun khuirāmi khavai kashap hotnalākra jihaira. Manipur High Court wui khare Naga shanao Judge Kholmeina kahāng, chikathā ngapham kashungshap khavai pangda hotkhanā kala ningkachāng eina ot kasā darkar sai. HC Judge ngapham samkaphangwui ringkaphā ningkashi phongshokda otpam chili ningkathar kala khamashung eina nganinglākra da Kholmeina hānga. Saikha Road Koncheng Hajari Leikai nongmei kakap otshotli kazang mi khanili tukhui haira. Achahon thang Imphal West Chong zakmai makatheibingna naomei kapta mi phangā sāzik haina. Khutlai kasing mi maga shikha maihon sangda four wheeler gari mati two wheeler khani eina rālaga Khaidem Seida Tajit kaho akha shiwui shimli rākazangna. Otshot chi kupchang ngayā pung 11 tānanaili kashokna. Bobo dala hoda zingkum 38 Khaidem Seida Jitli mibing china tukhui khavai kasāli tangnaona khammida chili naomei kap kashokna. Naomei kap kazi phangā chili shanao akha zanga. Otshot chili former BJYM President la zangda awui tungli ayinwui action ber khavai Joint Action Committee na demand sāhaira. Mibing china thaokharā gariwui registration plates akhala makasāmana. Kha yamkathuili two wheeler akha nothā kahaili zangkasā lairik athishurda gari chi Imphal East, Brahmapur, Lalchilakpa Leikaiwui mi Ningombam Ajit Kumar wui ngasāsāya. Bobo Parivuна kahāng social media li Bobona comment kasā akhawui eina BJYM Manipur former President M Paresh Sharma kala Khaidem Bobowui alungli phaptā khangui leisai, kha Bobona chiwui tharkhami shokkahaina. Otshot chili kazang Alex eina Ruben li aya police na tukhui haira, kateibinglila tukhui khavai sāda lei da hānga. 10th and 11th IRPS Rifleman kala Police Department additional vacancies wui waiting panel list wui eina select sākahaibing police verification form samphang haora. Maram hi Manipur Police Department na chishat khami athishurda police verification form chi ajiwui tarik 19 eina 20 thang office atamli khuipaira. Candidates bingna verification form kala class 10 maningakha equivalent certificates copy ajiwui tarik 26 wui alungli misanglu jidalei. Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching kala Bishnupur wui candidates bingna athumwui forms Police Headquarters BHQ Imphal wui eina khuilaga BHQ chili misangra. zangra, Churachandpur, Tengnoupal, Chandel, Tamenglong, Senapati, Kangpokpi, Ukhrul eina Kamjong wui candidate bingna form chi athumwui district SPs wuili khuida chili misang papamlu jidalei. Manipur wui thaora khangachap maram khayang sangmi khavai petroleum otyur supply chain stakeholders bingna sorkarli ngakao haira. Petroleum Oil and Lubricants, POL Drivers Association, Transport POL, Bulk LPG eina Petroleum Dealers bingna kahāng, PO eina Bulk LPG drivers bing National Highway 37 shong zatchilāk haira. NH 37 Imphal to Jiribam shongfa shong kazatli garili naomei eina kakap, gari kathaobingli pāng kakā, lupā khangashai hikathā otsak hi mangasāmthura jidalei. Achahon sothang Media Security Advisor Kuldeep Singh na paomibingli kahāng, thākha NH 37 shong kazat petroleum tankers bingwui vang escort ngateida ngaranmi haira. Manipur Petroleum Dealers bing china mathang kahāng retail outlets kala underground tanks kachungkacha shākhawuili hangchiko shikhavā theng haira. Taida khalei outlets binglila minimum stock leida zimiksho mati shikhawui alungli petrol products kuphaora jidalei. Supply mangasāmmi khavai hānglala drivers bingva sorkarna ngākkhami maleiranglakha eina tangda strike sāvāra jidalei. Hithāda vāshungakha state wui yaruina chotra da POL eina bulk LPG driver bingwui strike kasā ngasāmngasak khavai state sorkar Security Advisor, DGP Manipur kala IOCL, BPCL, HPCL, Narayan Energy, Essar wui state akhokabingli ngakao haira. June, makha kachāng, Kwakta bomb khangawok case li mi akha tukhui haira. Assam Police na National Investigation Agency, NIA li ngasoda, phākashok athishurda Mohammad Nur Hussain kaho Silchar, Assam wui mi akhali tukhui kahaina. NIA probe athishurda Bishnupur District Kwakta Town li SUV bomb khangawok maramli pāng zangada ningkhamaong kasāna. Case chi rida Manipur authorities na Moirang Subdivision li file sālaga NIA na June li misangluishit kachina. June otshot chili IED zangkasā Mahindra Scorpio akha ngawokda mi kathum sāza haowa. Kuki Meitei rot khamaratwui eina kashok Manipur viral video case li CBI na mi tharukwui tungli charge sheet thāsang haira. Central Bureau of Investigation na Monday thang charge sheet file kasā eina ngasoda Child in Conflict with the Law wui report akha Guwahati CBI Court Special Judge li misang haira. Hāngda khalei hi Kuki Meitei rot khamarat khamar atamli shanao khani asā masai eina yaruina zatkhangasak otshotwui video ngayao kahaiwui case li kahāngna. Ithumna phaningungpai, CBI wui FIR athishurda May tarik 4 thang kashok video li kazang shanaoli yom kasā akhali gang rape kasā kala mi 800 thingkha shikhana ashang eina ama eina avāvali sāthāda zakshilāk eina shokkahaina. Union Baptist Church Ukhrul Women's Society wui Ungchon Girls Hostel Silver Jubilee mayonkida leidalei. Jubilee kazip chi rākhara tarik 22 Sunday mathang ngathor service pung 8 li ngarumra. Kazip chiwui vang Ungchon Girls Hostel wui warden, helper sākasābing kala pamkasā hostellers bing, managing board sākasābing kala sāda khaleibing, women office bearers kala executive sākasābing kala sāda khaleibing saikorana kharā ngarummilāklu da makhokmena ngahotdalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Headquarters li Cabinet kazip pamki kachiwui khangarān sakchangdalei, CM kāki kachi TMNL na welcome sāhaira. Manipur li nothāda PM na Israel shong ningsangmei haira da Rahul Gandhi na makhamayā phongshok haira. State Education Achievement Survey khare haophok haora. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.